Sio'n gynta ar y trip, Peint ar y pist. Ne, Peint ar y peaks. Yn y Lake District, living the dream, cinio. I was on again then, I don't understand it. Wedi cyrraedd pub ucha yn yr Alban, Wanlockhead Inn. Da ni'n mynd i gael sport o fama heno. What was it going on Friday? Ar gownt y glaw, da ni'n mynd i ffidlan efo campio heno. Da ni'n aros yn honna. A da ni'n mynd i gael few beers yn y Wanlockhead. Ty bach ni am heno os di de. Dwi'n gwybod a fyny yn gwybod maint o boeth ydi ar y camera ma de, ond maint o 40 degrees me. Dwi'n siŵr bod y thermostat yr heater wedi torri. Fel son na fa. Ffwton i Darren. A ffwton i mi ystod de. Beth sgyn ti'n edrych colostomy bag yn fyna? Piso ta be? Fe di hwnna gyn ti?
Pen Hill Arms, y dafarn ucha yn Lloegr. Douglas, 105 yn bora. Nes i'n dim i wneud, ond Darren's Snack Shop. Pan fyddai'n cychwyn ar y startline yma yn mis Mehefin, mi fydd y stands yn llawn stybydd. Creg-Ny-Baaa, pub ucha yn yr Isle of Man. Campio a swper heno yn rhyw bentra bach del o'r enw Laxi. A do'n ni am mynd am Peint a bach i ddita i'r Shore Hotel Pub, mae'n siŵr. Dwi heno yma yn cael bwyd Italian mewn restaurant Italian. Dwi wedi cael starter neis a dwi'n cael spaghetti carbonara. Ta-ta, Isle of Man. Helo, y dafarn dwytha ar y rhestr.
Peint ar y Peaks. Tab 4, Cymru. Tafarn yr Heliwr.